Subra Jisu Kristoni munggai joto okra chakra sikla sikli bayap sakchare rokno sibai yaparo tini sanani naijamani ingkha nakardi nakarmani kok belai khe nango nukhungo thani-o mare-kichingsongni thani-o dopha-o je motha-o phano thung Borokrok chaya wngo koro-o jora-o kok thanirogo bukhuk kasle-o kok báng lai-o walai-o bulai-o mwkhang lai-o kok salai wngo tamni bagwi hinkhe Borokrokni uansukma juda wngmani bagwi Borokrokni muchungma juda wngmani bagwi Borokrok yagul sulai-o bode ano hamya sanai angbo bono hamya sanai bode ani borokno bunai angbo bini borokno bunai hwnoi tokla bai tokla tokmano seklaiयै tanlaimani haikhe bulai tongo kok banglaiयै tongo abo hairok tamni bagwi wngkha abo khe hamjakma kwrwi wngmani bagwi nakar lai wngmani bagwi tabukni jora-o borokrok khoroksa borokni thani-o chaya khlaijak phano a chaya khlaijaknai borokni thani-o thangwi ano nakar jadi hwnoi sanai borokrok belai khe kisa haini bagwi chaya khlainai borok chaya khlaijaknai ni thani-o nakar sania phano thung a chaya khlaijaknai borok chaya khlainai borokno nakarwi rwnani belai khe nango hake swneng borok kaham tei phan gwnang hwnoi sinijaknai tamni bagwi hinkhe tumungno nung nono chaya khlainai borokno nakariya wngkhe nung bwkhao khakchangma manglak tei nini bwkha tei mwkhang watui phaina phru nokha somahai wngwi tongnai haini bagwi nakarwi rwdi hake nini bwkhao khakchangma mannai tei nini bwkha tongthoknai nini mwkhang sal hai kwchung wngnai buino nakarwi mannai borokle bwsak chikon phano thung bo belai phan gwnang wngmani lai-o bwkhao tei uansukmao phan gwnang wngmani lai-o nangmani kokkhe chaya khlainai borok nakar sanani nango tei nakar sanjaknai borok bobo nakarwi rwnani nango hai phano nini thani-o nakar sanya hinkhe nung bono je thwiyasak nakar yawi tongphlaisinai haida eba khe bono bwkha bising chajakya wngwi tongsinai haide ihi ahaya tumungno bonini thani-o nakar sanphaikhe kahamno phiya nakar sanya phano nung bono ma nakarnai hakese kaitor bonono nakarnai tamni bagwi hinkhe nungbo kaitorni thani-o chaya khlaimani tongwi mano ble kokkhe chwng jotono kisa misa chaya khlaimani rok tongo Uai Bwswk Nakarnai hamya khlaijaknai borok hamya khlainai borokno nakarnani abo klaile wngya hai phano Jisuno hamjaknai tei Jisuno kubui bai poito khlainai borokni thani-o aswk kutukya hamya khlaijaknai borok kisa misale bwkha hamya wngnai hai phano nung kaitorni sajla kaham ble kaitorni sajak kaham ble haini bagwi nung ma nakarnai nono hamya khlainai borokno Bible chungno dagio nakardi hwnoi luk suimani kothuma kaham berem chisini bwtang thamni simi bwrwi huskhe tongdi nini takhuk sumsok khlaikhe bono khoraidi phiya bo sumsok yakarkhe bono nakardi nini thani bo salo waisini sumsok khlaikhe phiya sumsok khlai brum no ang sumsok yakarkha hwnoi sapaikhe nung bono ma nakar thaiklaio o bwtango chwng nugo huskhe tongdi hwnoi chwng khoroksa swkno nakar yada wngwi tongkha chwng belai khe sakno cherwi naithai elembak khe chwngno dagio nono hamya khlainai eba khe nono chaya khlainai borokno nakar thung hwnoi aboni bagwi phaidi chwng uansukgwi nailaiano khoroksa swkno chwng nakar yada wngwi tong phaidi o kokthani bisingtwi chwng sakno cherwi nailaiano aboni bagwi chwng hus wngthai nini takhuk sumsok khlaikhe bono khoraidi tumungno nini takhuk sumsok khlaikha hangkhe bono khoraidi hwnmani wngkha bini a chayano phunukdi aboni ni chaya ble hwnoi hai phano abo kwchang khe sajaknai kokse jole mabai bini chayano nini chaya abo hwnoi phunukha hangkhe bo kha hamya wngnai tei nini kokno khnanani muchungjakya wngnai aboni bagwi chwng koro-o hwnphano chaya rokno
phunuknani nango hin phano eba khe chaya no phunuknani thang thani-o kachang kachang khe se bini a chaya no phunugui rethai eba khe sathai phia bo sumsok yakar khe bono nakar di tumung no bo samung hamya tanggei a samung hamya tangmani no abo ani no chaya angkha hane uansukma bujiwi tongkhang ke bono nakar thai kalai-o bono nakar nani nango nini thani bo salo waisini sumsok khlai khe phia sumsok khlai brum brum no ang sumsok yakar kha hane saphai khe nung bono ma nakar thai kalai-o nini thani jesa borok phano thung bori phano thung chela phano thung nini thani-o salo waisini sumsok khlai khe phia bono no ano nakar jadi ang sumsok yakar kha hane saphai khe nung bono ma nakar thai kalai-o hane o thaio sawo waisini 7 time 7 bar nung bono ma nakar nai hane o butahong khe sawo phia tai kaisa butahong khe cheng nugo waisini chimang waisini hane waisa nakar nani se belai khe kutu wngo waisini nakar nani hingkhe bwswk kutu abo belai khe wansuk jaknai kok phia jisuni seleng kaham jisuno poito khlainai hingkhang khe waisini phano thung waisini chimang waisini phano thung bo bono chaya khlainai borok no jebo thyasak osungcharo langma tongsak bo nakarimang tongnai tamni bagi hingkhe bo kaitorni seleng kaham bo christian kaham bo kaitorni koktei tongo mathai kuthuma kaham berem chichar batang neichisa tei neicinoi hake pitor jisuni thani-o phaiei hai hene sung phaikha subrai ani takhuk ani thani Uai Bwswk sumsok khlaikhe ang bono Uai Bwswk Nakar nai waisini da ihi waisini chimang waisini nakar di waisini chimang waisini nakar di hingkhe waisini chi hingkhe 70 waisini hingkhe 7 70 into 7 is equal to 490 490 bar ma nakar thai kalai-o ani sawo o thaio sanani muchungo saboleni thani-o waisini chimang waisini chaya khlainai tongkhaba tei sabonole waisini chimang waisini nakar khaba tei sabole abono thekawai naragei tonnai tongba belai khe uansuknani nango o kokthai no abni bagai sanani muchungo langma tongsak no nono chaya khlainai borok no nakarimang tongdi nono chaya khlainai borok nini thani-o phaiei ano nakar jadi hene san phaikhe kaham no hai phano ano nakar jadi hene nini thani-o phai sa phainai kori phano ongei mano जों बुग्रानि सुरे मुङो सुरे lai-o boijini hamya khlaimano जों nakar tei nung bojini जों hamya khlaimano nakar jadi hne kok khe जों nakarimang no tongnani nango buino nakar khangkhe se bukhau khaksangma mano bukhau tongthokma mano tei kaplai kaitor baibo kaham hne ringjaknai eba khe kaham hne romjaknai abni bagi phaidi जों nakar sanlayana tei nakar layana khroksatei khroksano hamjagei kathawi tonglayana obai khese जों kachang changkhe tongei manlainai o kokthani bisingtei kaitor chini jotoni sakao hamari khlaijathung amen।